Carreon, John Alfred Kayanan, April Kayanan, Randolph Latorre, TJ Castro, John Mark, Abner Eugene Gosum, Vivian Lapira, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Ruth Ann Leo Chris, Conrado Bisda, Rain Jasper Bisda, James Benedict Layog, Betty Ong, Arcel Ens, Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Paulo, Johnson Paul, John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Chicharing, Willie and Irene Castro, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Vista, Ronilo and Jennifer Vista, Cecilia Cruz, Florentino and Melba Suba, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Elizzie Shuttles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irene Claire Sikat, Nina Irene Sebastian, Nel Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Neil Irene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Edgardo Gasa, Fred Kayanan, Maria Angelica Nirik, Lutgarda and Gloria, Leslie Manyalak, Alizon Jean David. Para king malagwang kapaldanan di Engineer Fred Menes, Lucia Flores, Maria Gracita Santiago, Norberta Bartolome, Edgar Gigante, Josephine Calma, Jaime Gozum, Marcelino Lagman, Dorita Paguntalan, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Jenali Gatbonton, Almario Manlutak, Erlinda Calma, Jovita Nabung, Divina and Ignacia Evangelista, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Alfredo Santos, Angelita Dabu, Irene Usman, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Ernesto Mendoza, Araceli Valerio, Rita Chonco, Corazon Barbasa, Nita Cortez, Joe and Lita Tantenco, Gabriel Ragonesi, Rodolfo Maño, Attorney Garcia, Epifania Liangco, Melchor David, Reynaldo David, Tess Baging, Nereo and Joe Tantenco, Araceli Valerio, Rita Chonco, Catalina David, Nita Cortez, Karen Bautista, Jose Castro, Lenny Carreon, Honorato Bustos, Richard Cuenco, Piping Bituin, Esting Estrella, Francis Garcia, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Zacchaeus Meneses, Lucia Flores, Evelyn Di Malanta, Roberto Gozum, Christian Tayag, Francis Garcia, Raul Lenny Gozum, para king kapayapan ding kaladua di Jonathan, Teresa, Arcadio, Rosalinda, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Miner de Mesa, Ricardo Sia, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Ising, Julian, Oscar, Nicole, Carol, Ben, Lito, Lina, Bening, Gilbert, Jerry, Matias, Juana, Ipi, Diding, Cari, Boy, Let, Leonie, Roel, Magdalena, Vicente, Gilbert, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reynaldo, Ronnie, Jose, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Consolacion, Priscilla, Alma, Edward, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Nestor, Francisco Miguel, Eufresinia, Danilo, Consuelo, Cesar, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Kiel Jarvin, Renato, Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Victoria, Pablo, Serafin, Rosalinda, Ernie, Marcelo, Victoria, Justin, Mirna, Pablo, Saturnino, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Charmaine, Ruben Senior, Reynaldo, Elena, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Juan, Dominga, Tarcisio, Macario, Flora, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francis, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Justiniano Senior and Junior, Irene, Teresita, Eric, Menardo, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Pedro, Cathelina, Ernesto, Milagros, Berta, Marivic, Lucina, Taruk, Paulina, Efleda, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Alfredo Senior, Adelaida, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Marvin, Arthur, Dominador, Boboy, Dado, Andang, Dolfo, Epang, Kayey, Julieta, Maria, Francing, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomar, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Prudencio, Rosa, Joland, Lucia, Rodolfo, Lucila, Pacifico Junior and Senior, Estrella, Orit Austin, Paulina, Feliciana, Macario, Vicente, Joseph David, Carlos, Heracilio, Dionisio Fernandez, Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Ruel, Remedios, Perlito Blanco, Maria, Pablo, Lorenzo Senior and Junior, Pablo, Paulito, Narciso, Lourdes, Aurea, Benjamin, Cecilia, Renato, Calvin, Angelito, Campo, Maria Romero, Juan, Dominga, Tarcisio, Amado, Elena Ocampo, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisan metung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing solemnidad da ri San Pablo at San Pedro Apostoles. Kaniti pung misa, pasalamat tamu king Dios para king kalam ning matibe kasalpantayanan a tinatag na kapamilatan da ring matibe biga ning kekatamung kasalpantayanan, i San Pedro at i San Pablo. Karing panaun, e ya meging matatag ing kekatamung kasalpantayanan king Dios. E tamu migtiwala, kaya mu bukud ing kaganapan na ning kekatamung bie. Aduan tamu ing keyang kapatawaran ampon sikanan. Ginung Jesus, kayabe ning apostol Pedro, papasyag mi king ika ing Kristo, ing Anak ning mabie Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, king kaganapan ning panaun ding sablang bage, magawa lang metung keka karin banua at keti king yatu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, king kaganapan ning panaun ding sablang bage, magawa lang metung keka. Papasyag mi ing mabie kami uling mamie ka kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu, kametung di Pedro at Pablo, king kekatang kasalpantayanan kang Kristo, ing Anak ning mabie Dios. Kapurian keka, O Dios, a Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, king maula mung pakalulu, pigkaluban mu keng bayung bie at kapanayan, kapamilatan ning upaya ning pangasubli nang mebie Kristo. Kapamilatan ning panalangin ding apostol Pedro at Pablo, ike sanang tinanggap kaniting kasalpantayanan, kapamilatan ning karelang pamanaral, makapira kekami king tula ra king pamanuki ra king Ginu, papunta king alang kupas a manang makasadia para kekatamu karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning dapat da ring apostol. Kanita mu ring panaun a ita, pigmula na lang linupig Herodes ding miembru ning iglesia. Pepatabtab ne batal i Santiago, ing kapatad nang Juan. Inyang ikit nang iti, mekaibie tula karing Judio, sindu na pa at peparakap ne i Pedro. Iti milyari kanitang kapiestan ding tinape alang lebadura. Kaybat deng dekap i Pedro, dela re king sikulan, at karin de piliwas-liwas ginwardian ding apat a grupung sundalus. Tiapat la katau balang grupu. Isipan nang Herodes ing yarap ne karing memalen Judio kalabas ning Paskua. Inya menatili ya king sukulan i Pedro, dapot menalangin lang taimtim king Dios para keya ding miembru ning iglesia. Kanitang benging bayu ne iyarap Herodes king balen, i Pedro matudtud ya pilatan ding aduang guardia. Makatali ya karing aduang tanikala. Atin mu naman guardiang makabante king pasbul ning sukulan. Kabud-abud ing metung a anghel ning Ginu atyu kilub ning sukulan at sinlag ing sala karin. Tepik ne pago ning anghel i Pedro, ginising ne at ngana keya, "Malagwa, mibangun ka." Kanita mu rin mebalag la karing gamat na ring tanikala. Sinabi na kanita ning anghel, "Miblas ka at isulud mu la ring sandalyas mu." Memintu ya i Pedro at ngana keya ning anghel, "Magbalabal ka at tuki ka kanaku." Tikya neng Pedro lual ning sukulan, makanyan man e na balu kanita nung tutu ing daraptan ning anghel, bala na maninap ya mu. Linabas la king mumunang bante, kaybat king kadua, at ikwa rang miras king pasbul bakal a palual papunta king siudad. Mibuklat yang dili na ing pasbul at melaus lang linwal. Tinuntun la king metung a malating dalan at bigla neng likwan ning anghel i Pedro. Kanita na apibule-bule Pedro ing milyari keya at ngana, Ngeni ku apipihu king iti tutu pin. Tinubud ne ning Ginu ing keyang anghel at linigtas na ku king gamat nang Herodes at king sablang bage tatangkarang daptan ding memalen Judio. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ing anghel ning Ginu, iligtas na la retang makitakut keya. Ulitan taya pu. Ing anghel ning Ginu, iligtas na la retang makitakut keya. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan man, labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Ing anghel ning Ginu, iligtas na la retang makitakut keya. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-abe tayang purian ing keyang lagyu. Menigapu ku king Ginu at pekibatan na ku, karing sablang takut ku, linigtas na ku. Ing anghel ning Ginu, liligtas na la retang makitakut keya. Lumawe ko keya at tumula kayu at e ko mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at iya pekiramdaman ne king sablang dusa na, kinabus ne. Ing anghel ning Ginu, iligtas na la retang makitakut keya. Ing anghel ning Ginu, babante no retang makitakut at gagalang keya. King panganib liligtas no pa. Pilasan yu at subukan ing keyang kayapan, tumula ya ing taung keya magsantungan. Ing anghel ning Ginu, iligtas na la retang makitakut keya. Pamamasang ibat king kadua nang sulat Pablo karing tau Timoteo. E lumuat, misakripisyu na ku, uling dinatang na ing oras ning paglako ku keti king yatu. Mekilaban kung mayap king pamakiligligan, atuparan ku no ring kanakung parasan. Menatili kung tapat king kasalpantayanan. Ngeni, tanggapan ku ne ing korona ning tagumpe a misadya para kanaku. At ing Ginu, ing banal a ukum, iyang miputung karing korona king aldo iti. E mu kanaku, nune pati karing sablang malugud manenaya king panyatang nang pasibayu. Dapot, inantabayanan na ku at dirinang sikanan ning Ginu, ban apasyag kung ganap ing amanu ning Dios karing pagano. Miligtas ku king asbuk ning leon, ing Ginu iligtas na ku king sablang marok, at ya mu rin ing meyatad kanaku king keyang kayarian. Keya ing ligaya king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika i Pedro, at babo niting batu, italakad ke ing iglesia ku, at ding pasbul ning impyerno e re daigan. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus banda king balen ning Cesarea de Felipe, kitang na karing keyang alagad, agpang king sasabian da ring tau, "Ninu kanu ing Anak ning Tau?" Mekibat la, ding aliwa sasabian da king ya i Juan a Maminyag. Ding aliwa sasabian dang king ya i Elias, at atin namang sasabing ya ing propeta Jeremias o metung ya karing propeta. "O ikayu," nganang kinutang karela, "ninu aku?" Mekibat ya i Simon Pedro, "Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie." Nganang Jesus keya, "Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune kang Ibpa kung atsu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka, ika i Pedro, at babo niting batu italakad ke ing iglesia ku. At ding pasbul ning impyernu e re sambutan. Ibie ku la keka ding susi ning kayarian ning banua. Nanu man ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulut karin banua. Nanu man ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu ta pu magumpisa king kekatamung pamigunam, bisa ku pung mamie dalan para king ditak a katahimikan, para king metung tamung kaparokya, i Sharben Kayanan, 24 years old, a mete pu napun, tau ya pu Santa Ursula, mete napun king libad nang Apung Iru. King ditak pung penandit ning katahimikan, ipanalangin taya ing alang anggang kapaynawan ning kayang kaladua at para karing kayang meulilang pamilya. Malungkut ta man pu ngening aldo, king balita ngeni, yaku pu personally, atin ku pung tula king kanakung pusu, ngeni pung aldo ngeni. Arapan ta man ing katutuan ning kamatayan, ngeni pung aldo atin ta pung kayabe kening sisimba, ipakilala ku pu kekayu. Magmasusi la pu ngening aldo king karelang ka-60, istu ya pu ba? Ka-60, 59th year anniversary ning karelang kasal. So next year, asahan tamu pu abe tala pasibayu keni king karelang pamagmasusi. Pakilala ku la pu kekayu, metung karing kanakung apu, i Lola Claring at Lolo Hermie Dialogo. Palakpakan tala pu. Dakal pung salamat king pamamunta yu pu keni for gracing us with your presence and displaying before us an example of pag-ibig na merong forever. Kaniti pung aldo, pakamalan kung kakaluguran, pagmasusyan taya pu ing solemnidad ng San Pedro at San Pablo. Ulitan ke pu, solemnidad ng San Pedro at San Pablo. E mu Pedro, nune abe ya i Pablo. E mu Apung Ambu, nune abe ya i Apung Iru. para karing aduang pundasyun, aduang biga na ning kekatamung matibe kasalpantayanan Kristiano. Palakpakan taya pu ing kekatamung Ginu. Nganang San Pedro king kekatamung Ginung Jesucristo, nganang Pedro, "Ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie." Pakibat nang Jesus kaya, "Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune king Ibpa kung atsu banua, ya mismu ing pepabalu kanita keka." Ngana naman pung San Pablo karing king kayang sulat kang Timoteo, "E lumaut, misakripisyu na ku, uling dinatang na ing oras ning paglako ku keti king yatu. Mekilaban ku mayap king pamakiligaligan, atuparan ku ing kanakung parasan, menatili kung tapat king kasalpantayanan. I have fought the good fight, I have finished the race, I kept the faith," nganang San Pablo. At tatandanan ku pu deng kanakung pengari, potang daratang ing puntung mikakaditak lang tampuhan, ilang aduang maku, i tatang ku ampo i ma ku, king bale. I tatang ku pu, e ku pu alingad, e ku na pu isalikut kekayu, lalu na pu kanita, nyang medyu anak-anak ya pa. Medyu masigla ya pu i tatang ku. Masikan ya bosis. Bukud king natural a masikan ing kayang bosis, kagad yang mikakapali buntuk at mitatas ya kagad a bosis. I ma ku kanita, e naman king paisaul ya kang tatang ku, pero minsan, pipilinan nang i ma ku, manahimik ne mu i ma ku. O kaya baligtad, minsan, i tatang ku ing tahimik, potang i ma ku, mibuklat ya ing Armalite king kayang asbuk. Minsan kitnan ke pu, "Bakit? Bakit manahimik ka?" ngaku pu kaya. "Ot e ka magsalita? Ot e ka lumaban?" sabi ku. Ngana pu kanaku, "E ke pwedeng sabayan i tatang mu, o kaya e ke pwedeng sabayan i ma mu. Dapat istung ing metung mapali ya buntuk, ing metung dapat marimla ya. Ban e daragul ing silab, ban e lalala ing pate." Wa pin, e wari pu maralas a sabian da ring makatua, "E ko miyayagnan mapali buntuk," ngara. "E ko miyayagnan mapali buntuk. Patse ing metung magwala ya, patse ing metung magwala ya, dapat ing metung payapa ya mu. Potang ing metung mawawala ya, dapat ing metung atsu ya, dapat matinu ya," ngada ring aliwa. Minsan, ding aliwa, ausan da la rening opposing personalities ngada. Ing metung mapali ya buntuk, ing metung chill-chill ya mu, chillax lang, ngana pin ding aliwa. E la mipareho personalidad, opposite personalities. Pero malyari taya naman lawan king makanini. Their personalities are complementary. Mibabage la personalidad. Mibabage la personalidad. Metung masigla, metung tahimik, metung mapali buntuk, metung mahinaun. Atin ku naman pung kakaluguran, apu ne pung Lola Claring, mitugma kami personalidad, pari ne naman pu ngeni. Mitugma kami personalidad, ali uling pareho ke ugali. Nune uling miyaliwa ke ugali. Bunsu ku, pangane ya. Masigla ku, tahimik ya. Matapang ku, mataloti ya. I'm very decisive, mabilis ku magdesisyun, kagad ku magdesisyun. Ya, tatakut yang gawang desisyun. Yaku, mamulai ku lipat dalan, ya e biasang dalakit king dalan. I'm independent, he's very independent, he's very dependent. And I think ngeni pung aldo ning kafiestan ning solemnidad nang San Pablo at San Pedro, that's how we should see the personalities of Saint Peter and Saint Paul, the pillars of our Christian faith. They are two complementary figures. Mitutugma la, mibabage la, that fill up the weakness of each other, kakapwan ding kakulangan ning balang metung, at pasiknangan da, palablaban da pang lalu ing sikanan ning balang metung. They fortify the strength of each other. Makanyan ku pung akakit ing karelang partnership, i San Pedro at San Pablo. I Pedro, nung balikan tamu pu ing kayang pamibiebie, i Pedro e megaral. E ya megaral i San Pedro. I San Pablo naman, matas ya pegaralan, biasa ya king kasulatan. I Pedro, metung ya mung manasan, metung a pakakalulung manasan. I Pablo naman, metung yang Pariseo, metung yang matenakang tau, tagagawa ya pang tolda, kanita makwalta la pu reng gagawang tolda. I Pedro, pinili neng Jesus, bayu ya pa dinalan kasakitan, abe do reng mumunang 12. Kenya i Pedro. I Pablo naman, mepili ya outside the 12. Kayari nang sinubling mebie Kristo, karin ya mepili. At baluan yu pu, nung pakiramdaman tala ring pamamasa tamu ngeni, dimdam tamu, i Pedro biasa yang magsalita. Mabulaklak yang magsalita. Nanung dimdam tamu ngeni? Nganang Pedro kang Jesus, "You are the Christ, Son of the living God." Ika ing Kristo, Anak ning Dios a mabie. Kareng aliwang pamamasa, dimdam tamu ngana, "Ginu, kaluguran da ka, balu mu ing sabla, balu mung kaluguran da ka." Mapamola ya i Pedro, biasa ya, mabuladas yang magsalita. Pero i Pablo, kebaluan ya mu, ali king kayang pamagsalita. Kebaluan ya mu i Pablo king kayang pamanyulat. Biasa yang sumulat, biasa yang sumulat i Pablo, dapot maina ya king pamagsalita. Sinulat ne Romans, Corinthians, Thessalonians, Ephesians, Galatians, letter to the Colossians, Timothy, Titus, Philemon. Sinulat no ngan den deng sulat. Alus kapitna o maigit pa king kapitna ning kekatamung New Testament, ibat ngan kang Pablo. Ing egana-ganang balu tamu king kasalpantayanan, halus ibat ngan kang Pablo. Pero e biasang magsalita. Balu yu pu bakit? Atin metung a pamikatagun king dapat da ring apostol. Atin pu kanung metung a makiramdam king keyang bale anyang manaral ya i Pablo. Siguru king dalan ya pu manaral kanita. Makiramdam ya kanu king awang, agpang ini king dapat da ring apostol. Makiramdam ya i Eutychus, Eutychus ya pu lagyu, makiramdam ya ibat king awang ning karelang bale. Oneng malamlam ya pung magsalita kanu i San Pablo. E biasang magsalita, siguru kalupa ku pu, mipapatudtud kayu king kanakung pamagsalita. Atyu ketang awang, king pamagsalita nang Pablo, mipatudtud ya ketang awang. At uling mipatudtud ya ketang awang ning kayang bale keta king babo, mebaldug ya. At anyang dimput de, mete ya. Atyu pu king Biblia ini. Paul is not a good speaker. E ya biasang magsalita. I Pedro, menatili ya Jerusalem ban manaral mu karing Judio. I Pablo, linwal ya king Jerusalem ban manaral karing pagano. Yan, i Pedro at i Pablo. If not for Peter, ala tamu sigurung kasalpantayanan a tatalnan matigik ngeni. E ta siguru pagmasusyan ing Santa Misa ngeni, uling e miras kekatamu ing kasalpantayanan a ini. Nung ala yu i Pedro, nung ala ne man i Pablo, mekad alang misyun, alang misyonero, alang misyunerong miras Pilipinas, alang Santa Iglesia keni Pilipinas, e miras kekatamu ing kasalpantayanan. That's Peter and that's Paul. King malagwang salita, Peter needs Paul and Paul needs Peter. It's always Peter and Paul. Lagi lang miyayagnan. Uling pundasyun lang adwa. Adwa lang poste ning kekatamung kasalpantayanan. Nung metung ya mu, e mitalakad ing kekatamung paniwalan. Ulitan ku pu, e mu Pedro, nune laging ating Pablo, e mu Apung Ambu, nune abe ya pane i Apung Iru. The head like Peter, ing pamuntuk a kalupa nang Pedro, kailangan na ing gamat kalupa nang Pablo. And the poor hands of Peter, ing pakakalulu at maina nang gamat Pedro, kailangan na ing matalinu nang buntuk San Pablo. Ing kutang, nanu ing panagkat ngeni kekatamu? Ngening pagmasusyan taya ing solemnidad da ring biga, ding pundasyunan ning kekatamung kasalpantayanan. Ing panagkat, e tamu tatakut karing kainan. E tamu tatakut karing kainan tamu, nung makananung e tala dapat sasalikut ding sikanan tamu. E tala pitatakutan ding kainan, e tala sasalikut ding sikanan. Atin kekatamu, ugali lang Pedro. Ayaus ta lang Pedro. Mangasipag la, maganaka la, magaling lang makiabe, biasa lang makiabe, magaling la king obrang gamat, simpli la, tahimik la. Pero minsan, e na ngan ibie ning Apung Ginu, ngara pin. Ding aliwa, maina la king pamagsalita. Maina la king pamagdesisyon, pabulu-bulusuk, mapusuk. Deting Pedro nga reti, deting kakilala tamung Pedro nga reti, mekad ika ita, kailangan da la ring Pablo karing bie ra. Kailangan da la ring taung biasa, ban mitulid at lumabung ing gelingan da. Deting Pedro, nung ika Pablo ka, sopan ta la, panayan ta la, abayan ta la reting Pedro. Atin naman kekatamu ugali lang Pablo. Pablo la o mekad ika Pablo ka ugali. Metung kang Pablo, matalinu ka, magaling kang sumulat, makwalta, mapangadi. Pero deting Pablo nga reti, kailangan da la ring Pedro. E na ngan ibie ning Apung Ginu, ngara pin. Kailangan da la ring taung matapang, ding Pedrong matapang, ding magaling king obra, ban ing beluan da e masayang, at apalto ra iti king obra ra. Deting Pablo, nung ika Pedro ka, sopan ta la, panayan ta la, antabayanan ta la. Potang inamin ta la reting kainan tamu, misopan tamu. Potang pepakit ta la ring sikanan tamu, makasaup tamu. Makipagkaluguran, pakiabayan, pakiramdaman ta la ring taung makatuldu at makapanakap karing kakulangan at kainan tamu. At king makanyan a paralan mu naman, sopan, panayan, abayan, antabayanan ta la ring taung e ra akakit, e ra apapamunga ing gelingan, sikanan, at kabiasnan da. Ban kanita ing gelingan da, atulid at apapamunga ning kabiasnan. Ing beluan, mayakit king mayap a kararaptanan. Saup-saup tamu, mipapanakap tamu. Ban kanita, lunto at apalto tamu ing kayapan at regalu na ning Dios. Aatsu ngan king pusu ning balang metung. Pedro ka, saupan mu ring Pablo king lipunan. Pablo ka, pantunan mu ring Pedro. Abayan mu la, antabayanan mu la, pakiramdaman mu la. Yan ing panagkat ning kekatamung solemnidad kaniting aldo iti. Amen. Talakad ta pu ngeni, ban ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting solemnidad ding apostol Pedro at Pablo, aduang asyas ning Iglesia, manalangin tamu kang Jesus, ing Anak ning Dios, at nga tamung sumabi, Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Ginu, gewa me i Pedro ing magliligo asan, metung a magliligo kareng tau, mitubud kang bayung apostol ngeni, ban dakal la ring makiramdam king kekang amanu, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. King dagat-dagatan, inutus meng manahimik ing angin, ban ing bangka ring alagad e ya lumbug. Mipalwalu me ing kekang iglesia karing bagyu ning kasalukuyan a panaun, at pagkaluban mung sikanan ding kekang mamuntukan, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Kaybat mung sinubling mebie, tipunan mung makapadurut kang Pedro ring sasalpantaya keka, anting mayap a pastul, tipunan mu ring sabla mung balayan king metung a kawan, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Tinubud me ing kekang apostol Pablo, ban ipanaral ing mayap a balita karing pagano. Bustan mung dasnan ne ning kekang mensahe ing balang lelangan, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. Pigkatiwala mu king kekang iglesia ring susi ring kayarian. Ibuklat me ing pasbul ning banua karing anggang sasalpantaya king malugud mung lingap, inya ngaming manalangin. Ginu, antabayanan me ing kekang balayan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing sablang grasyang kailangan tamu. Ginung Jesus, kambilan me ing kekang iglesia, papanatilian mung mabie ing kekaming kasalpantayanan, at bustan mung sumulung ing diwa ning komunidad kekami, ngeni at kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu ming Dios, kareting tanda ning tinape at alak, ume mu neng mibie kekami i Jesus a Anak mu. Dinan mu keng kamalayan, king pepabustan meng datang busal mi, e ban isinup mi ya para karing kekeng sarili, anting maulagang pibandian, nune kalupa ring apostol mung Pedro at Pablo, ban iatad mi ya karing sablang tau malapit at marayu. Gawan ming malyari akilala ing Anak mu kekami, ban ding sablang tau purian da ka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kakapnuan mung tula ring kekeng pusu, kabang parangalan mi la ring dakila mung apostol, i Pedro, ing pamuntuk mi king kasalpantayanan, at i Pablo, ing matenakan a talapanaral. I Pedro tinas ne ing Santa Iglesia, ibat king tapat a kawan ning Israel. I Pablo dela ne ing kekang aus karing bansa at meging talaturu ne ning yatu. Ing balang metung king pinili nang paralan, tinipun ne't pisan metung ing bugtung nang pamilyang Kristo. Parehu lang mekirake king kamatayan ning metung a martir, at ngeni mapupuri king balang suluk ning yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngang kakanta. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. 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 Banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Banal, banal, banal ka Ginu, Dios kang mayupaya. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Maulaya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Among Raul ing kekaming kura paroko at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Sharben, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose ing kayang kawagas-wagasang esposo, kayabe ring sablang apostol, lalung-lalu na i San Pedro at San Pablo, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Anting metung a familyang tinipun ning Dios king metung a matibe kasalpantayanan, maus tamu kaya ngeni king panalangin a tiru ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Kristo, ing mitatag at mitipun kekatamu king metung a matibe kasalpantayanan. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu me sana ing bie ning kekang Iglesia, kapamilatan ning upaya niting sakramentu. Ing pamamirasung tinape at ing tiru ring kekang apostol, pisanmetungan da ke sana king kekang lugud. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaniting aldo, pasalamatan taya i San Pedro at i San Pablo king karelang matatag a kasalpantayanan. Miyatad kekatamu ing matibe kasalpantayanan at maygit 2,000 banua na ing milabas. E ta kukurul king kasalpantayanan. Ngana pin San Pablo, itamu rin sana asabi tamu, "I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith." Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Dios. Aduan tamu ing bendisyun ning Dios, ban itamu ring maging iglesia nang Pedro, matatag king kasalpantayanan, makatalakad babo ning batu, misasanmetung anting katawan nang Kristo, a e malyaring malupig. Maging ing iglesia na katamu namang Pablo, masigasig, alang angganan, e mibiling patag anggang i Kristo e re akilala ring sabla. Mananu na sanang ing Dios bendisyunan na kayu, at ing metung a iglesia, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu king kapayapan, ipanaral ye ing mayap a balita king mabilug a yatu. Salamat king Dios.